Yo voy al colegio porque me siento motivado. No voy al colegio por cumplir. Me siento que hay una motivación de aprender. Bueno, y yo ya tenía planificado nivelar, me falta el tercero y cuarto, ¿ya? También tengo buenas notas como aquí con la niña, pero todos los ramos los tomo con alegría y con alto entusiasmo. Es como lo único que tengo como pensado, es como terminar el colegio para poder ascender y terminar mi carrera como futbolista. ¿Y en qué curso está ahí? Estoy haciendo la básica de Porra. Estáis trabajando, llegar a la casa, ir al colegio. Entonces digo yo, muy pocas personas lo hacen. Porque normalmente llega a las casas y dice, ya me baño y me acuesto. Lo que hacía yo antiguamente. ¿Juan Gabriel te llamáis? Sí, me llamo Juan Gabriel, no. Ya, stop. Yo conozco a gente que de repente deja el estudio porque prefiere hacer otras cosas y dicen, no, aquí gano plata y me gano en esto. Pues. Yo no, pues yo prefiero estudiar y sacar mi cuarto medio, sacar mi profesión. Quería seguir estudiando, por problemas económicos no pude y como me dieron esta oportunidad me acerqué a Crece Chile y me pareció bien, nos atienden bien. Hemos encontrado un grupo de profesores muy cálidos, muy empáticos con nosotros. No, ellos no hacen ninguna diferencia, te pasan la materia y si no la entendí al tiro te vuelven a pasar hasta que ellos se quedan tranquilos con que tú entendiste el tema. Necesito yo seguir estudiando porque tengo que regalarle algo a mi hija, a mi señora, que se sienta satisfecho con uno. Igual quiero ser una persona más del grupo, no del grupo del montonazo, sino que también quiero ser del grupo, pero del grupo que tiene cuarto medio. Es súper bonito el viaje, es un regalo de Dios este viaje, ¿ah? Es algo que no se esperaba. Él es Mateo en matemáticas. A mí me gusta matemática, yo sí soy... Pero ¿Qué nota? Yo en matemáticas, en las pruebas, no tengo 7, yo tengo en matemáticas, tengo un 3.8 ahora en las pruebas que saqué.